Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel The Montir guys, bersama saya Wisnu. Oke, kali ini kita akan coba merakit PC guys ya. PC dari casing yang udah tua guys ya. Nanti kita lihat guys seperti apa casingnya. Oke, sekarang tapi sebelum mulai kita lihat dulu bahan-bahannya guys. Oke, yang pertama Montir nemuin ada casing tua guys, udah dari tahun 2005-an ya di gudang guys ya. Pas dilihat sepertinya masih oke nih guys ya. Ada beberapa karat ya di bodinya, tapi secara keseluruhan sih sepertinya masih bisa dipakai guys ya. Kondisinya seperti ini guys, udah terutama di bagian backplate-nya ya guys, udah ada banyak karat guys. Nanti kita coba bersihin guys. Nah, di dalamnya juga ada motherboardnya guys, jadi masih ada motherboardnya, yaitu model Asus ya, P4C untuk Pentium 4, slotnya soketnya modelnya yang LGA 775 guys. Nah, ini sayangnya nggak bisa dipakai guys ya, jadi ini salah satu yang nanti kita coba ganti guys. Kemudian juga ada power supply 350 watt bawaan dari Simbada ya guys. Sebenarnya power supply ini masih berfungsi ya, tapi sayangnya dengan daya 350 watt dan beberapa soket yang udah nggak up to date ya, agak susah dipakai guys. Jadi ini juga salah satu yang nanti mungkin kita harus upgrade guys. Montir juga nemuin ada VGA-nya, VGA lama ya, itu ada apa namanya, soketnya masih soket AGP yang lama tuh. Ini power color TNT 2 Pro 32 mega. Kemudian ada RAM ya, yang cuma satu keping ini udah RAM DDR1 nih guys, VC Pro yang setengah giga gitu. Jadi ini yang ditemuin di dalamnya guys. Tapi sayangnya ini semua nggak bisa dipakai guys. Jadi nanti yang bisa kita pakai hanya casingnya guys, dengan sedikit perbaikan. Oke, mungkin kita benerin dulu guys. Nanti kita lihat jadi seperti apa guys. Nah, ini casingnya yang udah lama tadi guys, udah dibersihin. Ada sebagian yang karat parah diamplas guys, dibersihin. Nah, ini udah dicat, yang belakang backplate-nya udah karatnya udah terlalu banyak, jadi kita ampas, kita cat guys ya, secukupnya aja. Casingnya bagian dalam masih oke, cuman perlu dibersihin. Ini model tower ya guys, dipretelin semua. Ini sampingnya, nah, ini tempat PSU nya di situ guys. Nah, ini masih bisa dipakai guys, jadi udah kita refurbish, kita bersihin, kita rapiin. Nanti casing ini kita pakai guys. Oke. Kali ini kita coba akan rakit PC yang bukan baru guys ya. Ini bukan PC mahal, bukan PC kelas sultan yang 20 juta, 50 juta, 100 juta. Kita merakit pakai PC bekas guys. Menariknya di situ guys, tantangannya di situ. Ada yang baru tapi hanya beberapa. Kita pakai casing yang lama ya, ini tadi udah dijelasin, casing yang lama. Ini udah casing nemu di gudang guys, udah dari mungkin tahun 2000-an ya. Montir, poles lagi, bersihin lagi, masih bisa dipakai casingnya guys, masih bagus. Kemudian juga motherboardnya motherboard lama ya, ini motherboard Asus P5Q3 ya, dengan chipset 45 ya, dengan DDR3 guys, udah DDR3 guys. Ini cocok untuk overclock guys. Jadi ini menarik guys. Oke. Prosesor kita pakai masih keluarga Core 2 Quad ya guys, masih Core 2 Quad ya kali ini, tapi ini kakaknya guys, yaitu untuk yang 9550 guys. Yang clock speed-nya udah 2,8 GHz, proses busnya 1333 ya, cache-nya udah 12 ya. Jadi ini di atasnya yang sebelumnya dipakai yang 6600 guys ya, ini udah 1333 ya guys. Kemudian yang lama lagi ya, masih pakai yang lama itu harddisk, masih pakai yang lama guys. Jadi harddisknya masih harddisk lama, pakai Seagate ya. Kemudian RAM-nya juga lama ini Samsung ya, DDR3 2GB 2GB 8GB ya. Kemudian yang baru paling hanya ini guys, tadi disebutin VGA nya ya, biar lebih
bisa ngikutin motherboardnya. VGA-nya Radeon RX 570 yang 8GB guys, 8GB dari power color. Nah, ini ada speaker lah guys, speaker yang murahan 100 ribuan buat gaming. Nah, ini PSU-nya yang 500 watt yang 80 plus guys, yang gold ya, jadi biar bagus, biar bisa ngasih power ke motherboard maupun VGA-nya ya. Ini juga lama nih, DVD-nya udah agak ngadat ya, masih pakai kabel SATA lama ya. Kemudian nanti kita pasangin sensor temperatur guys ya di water block ya. Water blocknya juga kita pakai water block yang dari percobaan sebelumnya ya, masih pakai yang water block dengan ini 12 cm dengan yang ini 4 cm water blocknya. Cuman kali ini karena nanti kita coba akan ada overclocking, montir ganti motornya guys, pompanya guys. Jadi pompanya ini ambil yang 12 volt ya, yang 240 dua kalinya kapasitasnya, dan water coolernya khusus guys. Kalau sebelumnya kan yang warna pink itu di konten sebelumnya kan itu kan sebenarnya kan water coolernya air radiator mobil atau motor guys ya guys, nggak cocok sebenarnya. Nah kali ini montir beliin coolant khusus untuk PC gaming guys ya, yang warna biru ya. Kenapa? Karena ini water block ini menggunakan beberapa tipe metal guys, ada aluminium, ada tembaga, ada plastik ya. Jadi ini yang akan membuat gampang kotor atau karat ya. Jadi ini coolantnya yang cocok khusus untuk cooling PC guys. Oke, itu aja. Paling yang lain di sini pakai wifi ya guys, karena bawaannya nggak ada wifi, wireless. Kemudian ini mouse biasa guys. Oke, itu aja guys. Kita akan coba pasang guys. Oke guys, sekarang kita coba rakit dulu guys. Pertama-tama kita butuh obeng guys, obeng plus. Oke, dan obeng kecil untuk yang minus. Termasuk baut sama murnya guys ya. Oke, kita pasang motherboardnya dulu guys. Oke, ini ada backplate-nya guys. Backplate-nya kita pasang dulu ya guys. Ini dia gini. Berarti backplate-nya gini guys. Oke. Pasang ya guys. Oke, semua udah pasang guys, tinggal pasang PSU nya guys. Oke guys, berikutnya kita pasang dulu harddisk sama DVD guys. Ya, harddisk sama DVD. Kenapa? Karena dia bagiannya akan nyempil ke sini guys. Ya, akan masuk ke sini. Jadi sebelum kita pasang power supply, biar nggak ribet, ya kita pasang harddisk sama ini dulu guys. Oke, biar gampang ke depan guys. Karena dia tempatnya nyempil guys di sini. Jadi kita pasang duluan guys. Biar balik. Agar gampang. Sampai lupa orangnya di sini dia. Berarti dia begini. Oke, sip. Oke. Oke, sip. Oke, sudah. Sekarang kita pasang kabel-kabelnya guys ya. Ini ada banyak nih guys.
Oke, yang ini kita keluarin dulu guys, satu-satu guys. Oke, bentar. Coba dulu guys ya. Nah, ini kabel utama guys. Ya. Ini kabel motherboard. Ngadepnya gini. Bentar, gini. Oke. Kemudian kabel power ke motherboard udah, sama ada lagi 8 pin itu kabel untuk prosesor guys. Nah, ini dia. Kita pasang dulu ya guys. Nah, ini guys, nanti dirapiin ya guys, kita rapiin. Nah, ini 8 pin untuk prosesor sama sekitarnya. Oke. Ya, sini dulu. Oke, kemudian yang lainnya kita pasang ini dulu guys, hard disk. Ya, hard disk kita kan di SATA, pakainya SATA ya guys. Jadi kita sini guys, SATA satunya itu di sini. Oke, hard disk connect, tinggal pasang itu nanti. Yang penting ini dulu nih guys. Di video ROM masih pakai video ROM guys, karena untuk keperluan lain ya. Jadi kita pasang video ROM dulu guys. Ini idea, ini dia sini guys. Ini bawa dari Asus guys. Oh, kebalik ini. Oke. Jangan sampai bengkok guys. Dia ada satu yang nggak ada pinnya. Oke, dia akan connect ke sini. Tetap. Oke, sudah. Setelah ini udah. Oke, pasang ini dulu guys. Pakai yang ini aja guys. Oke, pakai yang ini guys untuk memberikan daya ke sip, RAM udah kepasang. Ini udah tadi rapiin guys. Sekarang enakan kita pasangin dulu guys. Sebaiknya pasang water coolingnya dulu guys. Ya, kita pasang water coolingnya guys. Oke guys, tadi ada yang kelupaan guys. Jadi pasang montir belum dipasang dudukan water blocknya ya. Ini udah dipasang. Ya, sekarang kita pasang water blocknya dulu guys. Guys, terusin dulu guys. Ya guys, sekarang kita pasang VGA nya guys ya. Kita pasang VGA guys. Jadi guys, ini ya dual fan nih guys. Agak panjang nih modelnya. Oke.
guys, udah masuk ya guys. Oke, kabel power udah masuk, tinggal dirapihin. Ini sudah harddisk udah, RAM udah, power supply udah. Sekarang tinggal ngisi air reservoir ya guys. Oke guys. Nah guys, sekarang kita isi radiator coolant-nya guys ya. Pakai ini guys. Mereknya PC Coolants guys, yang model spot color ya. Yang warna biru. Nah, sebelum kita isi, kita cekin tadi udah cekin sama montir. Sudah oke, kita isi di sini guys ya. Ini corongnya guys. Oke, kita buka dulu guys. Ditaruh pojok sini biar stabil aja guys. Nanti kita, nah ini ada tisu nih guys buat mastiin. Oke, kita buka guys. Oke, warna biru nih guys. Oke, sedikit dulu guys. Oke ya guys, kita isi guys ya. Guys, oke, ini dulu guys, baru kita penyekat tes guys, agar dia bisa turun. Nah, harusnya nah dia kan turun tuh guys. Oke, kita main dikit lagi. Nah, nanti kan pas ngalir dia berkurang guys. Oke, sekarang kita coba. Oke, PC siap dinyalakan nih guys. Oke, tadi dicekin dulu selang-selangnya ada yang bocor apa enggak. VGA nya udah dipasang, semuanya udah dipasang, memori udah dipasang. Monitor tadi kita ganti yang pakai PC aja guys, monitor yang beneran. Kemudian ini udah di air reservoir udah terisi ya. Coba kita nyalain ya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini harus diangkat dulu guys, biar ada ngalir guys. Nah, pompanya biar dapat coolant. Jadi ngalir ya guys. Alhamdulillah nyala. Nyala. Oke, masuk ke Windows. Sip. Oke, good. Oke, kita tunggu guys. Kita cek ada yang bocor-bocor nggak. Aman harusnya sih. Oke, ngalir. Oke, udah loading guys. Tinggal kita install drivernya guys. Oke, nanti kita install dulu guys ya, driver guys. Oke, masuk. Oke, kita install driver dulu guys.
Oke guys, nanti kita install driver ya guys. Dia udah mau minta di restart. Sip. Dari PC-nya sendiri seperti ini guys. Speaker. Ini ada tambahan fan dari CPU yang lama ya guys, buat dinginin Northbridge ya. Ini water cooled-nya ya, dipasangin sensor jadi ketahuan temperatur ya guys. Nah nih guys, temperaturnya di 36. Bentar guys. Nah 36. Temperatur water block-nya udah dipasangin sensor 36 ya, stabil. Oke, kita cek. Nah, ini sudah bersih guys. Oke, sip. Oke guys, sekarang kita tes stabilannya guys ya. Stabil apa enggak nih dengan sistem yang sekarang guys. Nah, ini tampilan lebih dekatnya guys. Kita zoom out ya guys. Kita coba kita bawa ke sini. Nah, ini VGA-nya. Harddisk, ini pompa, ini radiator, power supply. Nah, itu sensornya udah ada, terpasang, ada kabelnya tuh guys. Sensor untuk temperatur, untuk reservoir taruh di dalam sini guys. Jadi seperti ini. Temperatur stabil di 37 ya. Oke. Hai guys, rakit PC-nya udah selesai guys. Coba kita nyalain guys. Ada beberapa tambahan di casing-nya guys. Oke, kita nyalain guys ya. Oke, nah seperti ini guys. Jadi casingnya ditambahin LED, kemudian dikasih fan RGB yang warna biru lightnya guys. Nah, ada beberapa tambahan juga, yaitu di bagian fan ya kan, tambahan extra fan di exhaust fan-nya, kemudian di mana di Northbridge-nya juga ditambahin fan guys, terus ditambahin GPU holder untuk megang VGA-nya, karena VGA-nya lumayan berat ini guys, yang tipe RX 570 ini. Kemudian di RAM-nya montir kasih heatsink guys, karena nanti kita mau overclocking ya guys, jadi biar pendinginannya lebih bagus. Seperti ini guys, ditambahin LED guys di atasnya guys, biar tambahannya ini ya. Untuk PC yang udah casing PC yang udah lama lumayan lah guys. Nah, biar lebih fokus. Nah, ini lebih. Ini guys. Oke. Oke, sip. Oke. Thank you for watching guys. Kalau ada kritik atau saran, silahkan tulis di komen ya guys. Jangan lupa subscribe dan like guys. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.